Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас ишәзеинтересуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит адгьыл ҵысра, агуманитартә цхыраара, аекономика азҵаарақәа. Ахҭысқәа рацәан ари амчыбжь азы, урҭ зегьы ишәыдаагало ахҳәааҿы. Аԥсуа инвесторцәа атуристтә инфраструктура аҿиара алзыршо аобиектқәа реиҭашьақәыргылара нап адыркит. Уи атәы иҷыдоу анҵамҭаҿы. Ҭаҭарсҭан аԥышәа, уи ҳара ҳтәылаҿы аларҵәара ахьалшо аусхкқәа дырзааҭгылеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Донбасс аҭарцәразы иҭахаз аԥсуа еибашьҩы Никита Зыхәба. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳдырраҭараҿы, ииашәымган. Адгьыл ҵысра, агуманитартә цхыраара, аекономика азҵаарақәа, Аԥсны Ахадеи абизнесуааи реиԥылара, ахҭысқәа рацәан ари амчыбжь азы, иалаҳкааит урҭ рҟынтә ихадақәаз. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рҿы иҟалаз адгьыл ҵысраан иҭахаз рхыԥхьаӡара 21 000 еиҳахоит. Ахәрақәа зауз уи ахыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Макьанагьы, аҵыхәтәанынӡа еилкаам ари арыцҳара амасштаб. Шәила ауааԥсыра еилаҳаз ахыбрақәа ирыӡгамкәа иаанхоит, ахәышәтәырҭақәа ахәцәа рыла иҭәуп. Қалақьқәак рҿы аҩнеихагылақәа шеибакәу еилаҳаит. Зыԥсы ҭаны иаҵахаз рыԥшааразы уахи-ҽни аусурақәа цоит. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыда рминистрра ахаҭарнакцәа ацхыраара ҟарҵоит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ахыбрақәа ахьеилаҳаз аҭыԥқәа рҿы. Адгьыл ҵысраҟны иҭахаз, иаахаз аузи рхыԥхьаӡаразы ацифрақәа есааира рҽырыԥсахуеит. Идыруп ахыбрақәа ирыҵоу ауааԥсыра рыԥсахәага шҭоу рыԥшааразы агәыӷра еиҳа-еиҳа ишҿыцәаауа. Жәабран мза 6, ашьыжь асааҭ 4 рзы Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҳәаа иазааигәоу араионқәа рҿы адгьыл ҵысра амагнитуда 8 баллк рҟынӡа инаӡон. Уи анырра анаҭеит Ҭырқәтәыла арегионқәа жәпакы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, адгьыл ҵысит Пазарџьык араион Кахраманмараш апровинциаҿы, зыԥсҭазаара иалҵыз иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара иацлоит. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьыл ҵысра хыҵакырҭада иқәнархаз ауааԥсыра ацхыраара шрынаҭац ирынаҭоит ҳара ҳтәылагьы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аофис хадаҿы еиҿкаауп ацхыраара аизакырҭа. Иара убас Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа адгьыл ҵысра ахьыҟалаз араионқәа рахь афатәи ашәҵатәи нарышьҭуеит. Абас зегьы мазеин иҟаҵаны иҳашьҭуеит. Жәабран мза 6 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аҵарауаа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара. Иалацәажәон апартаментқәеи апарт-отельқәеи рзинтә статус аҭышәынтәаларазы азакәан апроект аконцепциа. Уи иалахәын ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аиустициа аминистр Анри Барцыц, атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит ари азакәан аргыларақәа рымҩаԥгареи апартаментқәа рыҭареи рыхьчара ишазку. Апроект азакәан аҟны иарбоуп ахьчаратә механизм амч азҭо ахәҭаҷқәа. Џьансыхә Нанба убасгьы ажәалагала ҟаиҵеит ари азакәан апроект аекспертиза ахыжьразы. Иҳәатәуп ари азакәан апроект Жәлар Реизараҿы иалацәажәараны ишыҟоу. Атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Урыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аиҳабы Антон Шалаев зхадараҿы дыҟоу аделегациа Аԥсны иаҭааит жәабран мза 6 рзы. Раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы ареспублика аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Ирылацәажәан аԥхьаҟатәи русеицура ашьақәыргылара азҵаарақәа, урҭ алҵшәа бзиақәа аарышьҭырц азы иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу, аԥышәа аимдаразы еиҿкаатәу аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпак шьҭыхын. Анаҩс Росстандарт аделегациа идикылеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиԥылара иалахәын иара убасгьы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы ареспублика аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Нарсоу Сангәлиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳахәҭра ахаҭарнак Залина Кабесова. Аԥсни Урыстәылеи рхеилакқәа реиҳабацәа Александр Анқәаб изеиҭарҳәеит аицәажәарақәа шымҩаԥыргаз, аусеицура ацҵаразы аусмҩаԥгатәқәа рыплан шышьақәдыргылаз. Иара убас ари амчыбжь азы агәабзиарахьчара аминистрра ахықәкылатәи апрограммақәеи ауснагӡатәқәеи финансла реиқәыршәара иазкыз аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Агәабзиарахьчара аминистрра ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны фармациа аҿаԥхьа иақәыз ауал 30 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡон. Абри азы адырра ҟаиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба. Ҳазҭалаз ашықәс актәи амзазы 21 миллион мааҭ ауал ашәара алыршоуп. Аиҳабыра рхада агәабзиарахьчареи афинансқәеи рминистррақәа рнапы ианиҵеит иаанхаз ауал ашәаразы аграфик аҟаҵара. Ари амчыбжь азы Урыстәыла иҟоу Ареспублика Афганистан ахаҭарнакра аделегациа Аҟәа иаҭааит, арегионалтә шәарҭадареи агуманитартә агуманитартә ҭагылазаашьеи, иара убас Аԥсни Ааигәамрагыларатәи атәылақәеи рыбжьара аусеицзура арҭбаара азҵаарақәа рылацәажәаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа амедиацентр. Еиду Америкатәи Аштатқәа Афганистан изларылшоз ала еилажьны иқәҵеит. Аԥсны азыхиоуп Афганистани иареи рыбжьара ҳаҭырқәҵарала аицәажәарақәа рымҩаԥгара, ҳәарада, Урыстәыла алархәны, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Адырра злаҟоу ала, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҿынтә аделегациа Афганистанҟа идәықәҵахоит аамҭа мгакәа аицәажәарақәа рымҩаԥгара ахьынӡазалшо аилкааразы. Ахәаша абҵарамза 10 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит абизнес знапы алаку ҳџьынџьуаа рԥылара. Уи аҟны ҳреспубликаҿ иаразы изызхәыцтәу амчқәа ззырхатәу ахырхарҭақәа ирылацәажәеит. Аиԥылара артуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ҳреспубликаҿ иаразы ихадоу ахырхарҭақәа абизнес знапы алаку ҳџьынџьуаа радыԥхьалара акыр шаҵанакуа. Дара зегьы ҳреспублика аԥсҭазаара аиӷьтәра ишазхәыцуа, убри инаҷыданы Аԥсни Урыстәылеи русеицура ишацхраауа. Иахьатәи аамҭазы ареспубликаҿы аинвестициақәа ззырхатәу ахырхарҭақәа иреиуоуп атуризм, алогистика, афымцамч, IT-технологиа, ақыҭанхамҩа ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Не секрет, что национальная экономика всё ещё находится под влиянием внешних факторов. Мы не в состоянии самостоятельно решать проблемы без российской государственной финансовой помощи. Основные отрасли для привлечения инвестиций известны. Все виды туризма, субтропическое сельское хозяйство, переработка, логистика, энергетика, IT-технологии. Туризм, сельское хозяйство и другие направления решают важнейшую задачу притока денежной массы, чрезвычайно важную в условиях отсутствия денежной эмиссии, а также являются фактором развития регионов республики и выравнивания их социально-экономического уровня. При этом в скором времени необходимо выработать и утвердить схемы территориального планирования по отраслевым приоритетам, создать градостроительную концепцию, призванную определить границы всех видов строительства для сохранения бесценной природы нашей страны. Думаю, будет правильно провести конкурс на лучшую градостроительную концепцию, в том числе и архитектурного облика всех городов Абхазии и программ развития их территорий, по аналогии с программой развития территории города Гагра как курортного туристического центра на 2017-2035 годы. Вот документ находится здесь. Даю такое поручение правительству и главам районов. Надеюсь, уважаемые предприниматели, вы окажете поддержку и помощь в этом плане городам и районам, в которых вы родились или проживаете. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба иҳәеит, ҳаԥхьаҟа апарт-отельқәеи апартаментқәеи рыстатус азы азакәан адкылара шазгәаҭоу. Ари азакәан апроект аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны атәылауаҩра змам апартаментқәа рахәараҿы рзинтә статус ашьақәыргылара, насгьы аԥкрақәа ралагалара иазкуп. Аиԥылара иалахәыз абизнесуаа ргәаанагарақәа рҳәеит атәылаҿы иара шырбо азы. Дара иазгәарҭеит аинвесторцәа рфинансқәа зыхҭнырҵо аус аихаҳараҿы акыр ишхадоу аԥхьаҟа ахылаԥшреи ашәарҭадареи алзыршо аҭагылазаашьа аԥҵара. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ҳреспубликаҿы иара комплексла ишазнеитәу, ахархәара шазутәу еиуеиԥшым атәылақәа ирымоу аԥышәа. Атуризм ҳтәыла аекономика ашьҭыхра алзыршо аусхкқәа ираԥхьагылоуп. Аинвестициақәа рхархәарала ҳтәылаҿы еиуеиԥшым акурорттә обиектқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Очамчыра ақалақь аҿы 16 еихагыла змоу аԥсшьарҭа-зҩыдаратә комплекси, акыр ацәажәарақәа зхылҿиаахьаз уаанӡа МВО-и ПВО-и ҳәа иаҳдыруаз Аҟәатәи асанаториақәеи. Урҭ реиҭашьақәыргылара нап аиркит аԥсуа инвестор Михаил Сиҷынаа. Ексклиузив ҳасабла ҳдырраҭаразы иҿцәажәара лылшеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Иарбанзаалак атәыла аекономика аҿиареи аизҳареи рзы имаҷым аҭыԥ ааныркылоит аинвестициақәа. Ииашаны аинвестициақәа рхархәара иалнаршоит ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, абизнес аҿиара, атәылауаа рыԥсҭазаара аҩаӡара ашьҭыхра. Аԥсны акәзар, еиуеиԥшым абизнес знапы алаку ражәақәа рыла ҳтәылахь аинвестициақәа ралагалара ииашоу шьаҿоуп. Абар, аамҭа кьаҿк иалагӡаны Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа игылаз 16 еихагыла змоу аԥсшьарҭатә ҩны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аԥсны аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳтәыла анҭыҵ, абизнес знапы алаку аишьцәа Сиҷынаа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны еиҭашьақәдыргылаз обиектқәа қәҿиарала аус шыруа. Иахьа зеиҭашьақәыргылара иаҿу Очамчыратәи аԥсшьарҭа-зҩыдаратә комплекс аԥхынтәи аԥсшьаратә сезон азы иаартхоит. На сегодняшний день, как мы договаривались с руководством республики, мы двигаемся по плану. Могу честно сказать, что туда привлечены достаточно серьёзные инвестиции, вот, в объект города Очамчиры. Мы хотим сделать там одним из таких очень привлекательных, хороших, можно сказать, даже образцовых из наших предприятий, ну, для того, чтобы привлечь достаточно большое количество туристов. Если говорить о работе, проведённой на сегодняшний день, то объект практически готов на 80%. Там осталось лёгкие отделочные работы, там монтаж, там, оборудования для общепита, там, монтаж мебели и так далее. Вот эти основные работы остались. Я думаю, что по плану где-то в конце марта, в начале апреля этот объект практически будет готов к запуску. Мы планируем, что в летний сезон он должен уже заработать. Более того, он будет работать не просто как гостиничный комплекс, он будет работать именно как пансионат, как оздоровительный центр. Вы знаете, что там, кроме номеров, там достаточно большая зона, именно как оздоровительный комплекс. Мы тянем термальный источник на расстоянии порядка 3 с лишним километров. Мы тянем трубопровод с термальной водой, с термального источника. И делаем достаточно большие ванны, бассейны, спа-комплексы и так далее. И туда будут привлечены достаточно хорошие узкие специалисты, которые будут заниматься оздоровлением посетителей. Не только для гостей, и местные жители могут пользоваться. Михаил Сиџьанаа иажәақәа рыла, аԥсшьарҭатә ҩны акәша-мыкәша арԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы иҳәеит, адгьыл иҵыҵуа аӡырԥхақәа шыҭҵааз изықәнаго аспециалистцәа адгаланы. В этом году то, что мы успеем, это будет летние кафе, летние бассейны, там, другие развлечения. Ну, и будет достаточно большой бассейн именно термального источника. Вот, часть будет открытая, она будет доступна всем, как для местных жителей, так и для гостей, а часть будет закрытая. Можно будет с пансионатов снутри можно попасть непосредственно в этот термальный бассейн. Этот источник с очень уникальными свойствами. Мы сдавали специально на анализ, в Российской Федерации есть институт для исследования вот этих термальных источников. И они нам подтвердили, дали официальное заключение в том, что он обладает очень многими целебными свойствами. И самое главное, там нету ничего, которое вредило бы человеку. Вот это очень важно. Поэтому даже те, которые исследовали, они сами хотят приехать обязательно полечиться, принять эти термальные воды. Там, начиная от сердечно-сосудистых, это профилактики, до, там, венозных заболеваний и так далее. Я, к сожалению, не специалист, это специалисты там будут работать, они всё будут разъяснять, объяснять и так далее. Более того, прежде чем принимать эти ванны, обязательно они пройдут обязательно какие-то вот небольшие там обследования, кому можно принимать, кому нельзя принимать. Очамчыратәи аԥсшьарҭатә ҩнаҟны иҟалоит 260 инарзынаԥшуа ауадақәа, 600-ҩык рышьҭаларҭатә ҭыԥқәа. Аԥхынтәи аԥсшьаратә сезон иалагӡаны ирыдыркылар рылшоит 30 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Аԥсшьарҭа-ӡҩыдаратә комплекс аус аулоит ашықәс аҩныҵҟа иааиԥмырҟьаӡакәа. Хымԥада, уи аамҭазы ирыдыркыло аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Мы хотим именно в сезон открыться и попробуем. И более того, уже договора заключены. И более того, уже, наверное, больше 30% койко-мест на летний период уже выкуплены. По договору уже выкуплены. Потому что мы заключаем договора с дальними регионами России, там, Урала, Сибири и так далее. И люди с удовольствием хотят приехать, отдохнуть и так далее. Чем уникален это место? Он уникален тем, что там есть комплекс всего. Близость моря, чистого моря, да, просто вот уникальнейший вид на природу. Вот, там можно часами стоять и любоваться. Великолепный опьяняющий воздух. Плюс к этому будут комфортные номера, очень удобные номера. Там предусмотрена именно зона общепита под тот контингент, который будет приезжать, отдыхать и так далее. То есть многие вещи это предусмотрено. Всё это будет именно всё новое. Аԥсшьарҭатә зҩыдаратә комплекс аҟны аус зуа ртәы ҳҳәозар, 95% аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәхоит. Иахьатәи аамҭазы дара рыбжеиҳараҩык рыдыркылахьеит. В общей сложности мы предполагаем порядка 130 человек. Но это включается всё, начиная там охраны, вот, территории, прилегающей территории и так далее, обслуживания и так далее, там техники и так далее, технические службы. Вот всё, если вместе брать, наверное, будет порядка 130 человек. А заработные платы у нас будут исключительно, и, кстати, я хочу подчеркнуть, что буквально с позапрошлого года мы ввели везде в наших предприятиях, везде российские тарифы. Вот какие заработные платы в России, на сегодняшний день точно такие же заработные платы в Абхазии. Могу с гордостью сказать, что даже летом мы даже чуть больше платим, чем по России. Иазгәаҭатәуп ҳтәыламрагыларатә ахәҭазы ари акурорттә ҭыԥ даара ишыцхыраагӡахо, уаҟа аус зуло рыдагьы араион иқәынхо ауааԥсыра рзгьы. Мы очень хотим, на самом деле, в этот сезон запустить, посмотреть. И более того, и руководство Абхазии очень живо интересуется этим, да, и периодически проверяют, спрашивают и так далее. Но и мы тоже понимаем, что, в принципе, этот объект достаточно такой значимый будет для этого региона. И мы хотим его, достойно его сделать, чтобы нам было не стыдно, скажу вам честно. Все помогают, могу честно сказать, все помогают и поддерживают. Вот, начиная от правительства и руководства, и заканчивая просто обычным простым народом, вот, который там живут. Потому что они всячески поддерживают нас как могут. ПВО, МВО ҳәа изышьҭоу акурорттә обиектқәа рыхәҭак рҿы иахьазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагахьеит. Абизнес напы алаку Михаил Сиҷынаа иажәақәа рыла, ари аҭыԥ аҟны аԥсшьара ҳәа иаауа рзеиԥш ҳтәылауаа рзгьы аԥсшьарҭатә ҭыԥны иҟалоит. Уи аганахьала ҳтәыла ахадара иқәдыргылаз адҵақәа зегьы нагӡахоит, иҳәоит иара. Значит, что касается ПВО, МВО, вы знаете, что правительство Абхазии на правах аренды передано часть объектов в ведение нашей компании. Ну, там чёткие условия озвучены, там чёткие условия озвучены о том, чтобы там всё, что должно сделано, сколько, да, какие инвестиции должны быть внесены и в какие сроки, это всё прописано. Идея, когда мы вообще проговаривали об этом, сама идея заключается в следующем. Чтобы эта территория находится непосредственно в городской черте. Да. Сделать его максимально, возможно, доступным и красивым. Это сделать местом для массового отдыха людей. Чтобы люди, когда туда приходят, а место действительно достаточно удачное и очень красивое. Если мы общими усилиями сделаем так, чтобы люди, приходя туда, могли, сказали, что вот как стало, было хорошо, а стало ещё лучше. Вот это наша цель. Ари аԥсшьарҭатә ҭыԥ иаҵанакуа амшын аԥшаҳәа иахьа уажәраанӡагьы ҳтәыла ауааԥсыра аҭаауеит, рыԥсы ршьоит, инеиааиуеит. Араҟа ицәырҵуа аԥсабара асахьа убла хнамкыр залшом. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы ари аҭыԥ аартхоит. Иалкаатәуп амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи иареи еимаздо ацха ахҵара апроект азырхианы ишрыдгалахо Аԥсны ахадара. Изыхәҭоу аспециалистцәа ақәшаҳаҭны ианыҟала, аҳҭнықалақь ауааԥсыра рзы иаатуеит зынгьы ԥхынгьы рыԥсшьара мшқәа ахьырхыргало аҭыԥ ҿыц, иҳәоит Михаил Сичинаа. Сейчас в комплексе первоочередных задач у нас стоит облагородить прибрежную зону. Там уже определено, по предписанию определено береговая зона, прогулочная береговая зона, это шириной порядка 14 метров. Значит, мы от насаждения до восстановления вот этих великолепных ограждений, я считаю, что она просто подзапущена. Мы должны всё это очистить, привести в порядок, что-то добавить. Но мы хотим в основе сохранит ту базовую красоту, которая там была. То есть оно совершенно заиграет в другом цвете. И у нас идея, и это озвучено президентом и правительством, о том, что нужно было бы продлить прогулочную зону города через реку Басла по территории этих санаториев. Тогда, получается, вот прогулочная зона города будет продлён на несколько километров. И самое главное, вот если мы сделаем мост через реку Басла, она будет прогулочная зона. Откроются вообще просто уникальные красоты вот этой стороны города. Вот. И мы очень хотим, в принципе, сейчас готовится проект, и мы очень хотим это сделать. В ближайшее время будет представлено правительству, архитектуре на утверждение. Если они утвердят, я думаю, в достаточно короткие сроки мы можем этот пешеходный мост сделать. И, соответственно, тогда уже прогулочные зоны города и этих санаторных зон, они будут уже объединены. И люди могут уже, в принципе, свободно уже отдыхать, гулять непосредственно по набережной уже до конца этих санаториев. Араҟа изызҳауа аҵиаақәа зегьы еилырхуеит, ирхәышәтәуеит, еиҭарҳауеит иҿыцу аҵлақәа. Иара убасгьы акыр шықәса зхыҵуа архитектуратә ргыларақәа рхаҿра шыҟац иааныжьны идырҿыцуеит. Уи ихымԥадатәу хыдҵоуп ҳара ҳзы, иҳәоит анаплакыҩ. Самой архитектуры, значит, даже и сама территория, там есть некоторые даже уникальные деревья. Наша задача всё это сейчас очистить, привести их в надлежащий вид. И у нас будут достаточно большие насаждения. Уже закажено даже, начиная там, не поверите, от цветов для каждого кустика уже нас определено. Мы на утверждение, мы сейчас дадим там местным дендрологам, там, архитектуре и так далее на утверждение. Только одних роз там, наверное, около, если я не ошибаюсь, около 50 тысяч. Только одних роз только будет высажено в этом году уже. Вот, и там других разных кустов, цветов и так далее. То есть это будет, ну, хороший такой вот цветущий сад, где люди, приходя, будут получать удовольствие. И вся территория, она будет доступна для всех, доступна для всех. Это не будет закрытая территория. Да, там будут жить гости, но это не означает, что местное население или горожане не могут туда заходить и так далее. Более того, мы хотим некоторые объекты, которые мы либо заново отстроим, либо отреставрируем, они будут доступны и для горожан. А некоторые объекты даже будут с бесплатным посещением. В частности, там есть очень хороший большой бассейн. Он, кстати, не работал ни разу, ещё вообще не был запущен, так и не запустили даже в советское время. Приезжали специалисты, и они дали уже заключение, как можно это всё выстроить заново. Кое-что придётся, конечно, всё снести, заново отстроить. И это будет, наверное, один из больших бассейнов, закрытых, подогреваемых, наверное, вот в Сухумах наверняка. И мы хотим уже в этом сезоне его сделать и сделать его доступным для всех, как для гостей, так и для жителей города и вообще для жителей Абхазии. Кто хочет, конечно же, может будет прийти. И тем более, что плавание, там будет хорошая спа-зона и так далее. Это будет абсолютно доступно, без оплаты. И мне кажется, что люди с удовольствием будут ходить, и тем более, что это очень полезно для здоровья, для здоровья нации. Там есть некоторые помещения. Конечно, они в достаточно таком запущенном состоянии, но если отреставрировать, то они заиграют в новом амплуа. Мы хотели бы сохранить вот базовую архитектуру некоторых зданий. Это очень важно, на мой взгляд. Там есть такие здания, которые вот просто рука не подымется как-то перестроить по-другому. Самое главное, вот всё, как оно было, если отреставрировать, поставить, уверяю вас, эта архитектура не будет выглядеть, если не выигрышней выступит, чем современная, уверяю вас. Поэтому там будет смешанная схема. Мы часть помещений, часть зданий мы оставим вот в старом своём первозданном виде. Конечно же, мы отреставрируем. Мы хотим восстановит, как было раньше, сохранит преемственность, конечно, да, потому что это ж часть нашей истории тоже, конечно, безусловно, да, потому что там есть великолепные здания с огромными лепниной, там, да, колоннами и так далее. Конечно же, мы хотим это всё сохранить. Но, безусловно, в каких-то зонах будут и современные здания, безусловно. Будут современные, будут и панорамные лифты, и будет преобладание там стекла и металла и так далее, часть. Но это будет немножко в другой зоне, чем где вот эти, ну, более, старые здания. Так, то есть будет система зонирования, система зонирования. Всё это в проекте будет указано. Часть проекта уже в эскизном варианте уже вышел и уже представлена, а часть готовится. Комплексные, и тем более мы обещали, ну, в ближайшее время выйдет уже комплексное решение. Это всё будет представлено, потому что и сам президент тоже интересуется этим. И мы представим и правительству, и президенту, и архитектуре, и так далее. И вот на обсуждение мы дадим. Если это всё будет утверждено, то именно будем двигаться и реализовывать в этом плане. Асовет аамҭақәа рхаан асанатортә хырхарҭа змаз ари аԥсшьарҭатә комплекс ус иаанхо-иаанымхо макьана иӡбаӡам, аха уажәнатә еилкаауп ари аҭыԥ шыҟало зегь бзиа еицырбо акакәны. Мы думаем об этом на самом деле. Ну, хотелось бы, честно говоря, какие-то тоже сделать немного в санаторном направленности. Часть какую-то. Да, санаторной направленности. И мы думаем тоже вот, даже над названием, мы сейчас, конкурс объявлен, мы думаем, как правильно его назвать. И я не исключаю, что мы на обсуждение это выставим для того, чтобы всё-таки направленность была на санаторное. Да. Потому что там, в принципе, территория это позволяет. Ну, мне кажется, было бы разумно это всё сохранить. Да, всё это сохранить. Мы думаем и больше склонны действительно к этому. А когда планируется вообще завершение этого проекта? Ну, вы знаете, это будет достаточно такой масштабный. Будет во временных рамках разбито на несколько этапов. Есть там первостепенный первый этап, потом второй этап, третий этап и так далее. Ну, я думаю, в промежутке там от 3 до 4 лет примерно. Но при этом в этом году какие-то корпуса будут уже запущены, особенно вот эта береговая зона, прогулочная зона, я думаю, что мы в этом году уже запустим. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгараҿы аҭыԥантәи аусзуҩцәа шракәу еиҳараӡак знапы алаку, иара убасгьы аҭыԥантәи аалыҵқәа ахархәара рырҭоит аргыларақәа рҿы. На сегодняшний день уже, в принципе, работы начаты. На сегодняшний день уже более 200 человек рабочих работают. И я могу заявить о том, что часть, достаточно большая часть работников, там именно местные бригады, местные бригады. Они уже проверенные, мы знаем их, и, в принципе, работают. Ну, есть какие-то узкие специалисты, там, прорабы, инженера и так далее, они приглашенные. Вот. Ну и, соответственно, общими усилиями, я надеюсь, что мы преодолеем те задачи, которые будут стоять у нас. Вот. Очень много материала мы закупаем у местных компаний. На сегодняшний день, за исключением каких-то эксклюзивных вещей, которые здесь невозможно найти, там, какой-то техники, технологии, а всё остальное практически мы приобретаем здесь у местных компаний, коммерческих организаций, и они нам очень сильно помогают в этом. Вот, и хочу, пользуясь случаем, вот, поблагодарить их всех, потому что мне нравится о том, что они именно как свой объект, очень трепетно к этому относятся. Вот, мне это очень нравится, очень импонирует. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, ари раԥхьатәи проектым аишьцәа Сичанаа рзы, аха уԥсадгьыл аҟны ианынаугӡо ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, уи даҽа гәыблрак ацзар ҟалап. Иногда я себе задаю этот вопрос. Вы знаете, моя родина и всё, что я вкладываю, если это приносит, безусловно, мне и компании, и народу в целом, если какую-то хотя бы маломальскую какую-то радость, ну, наверное, это стоит того. Не всё же меряется на самом деле деньгами. Поэтому я считаю, что если мы сумеем что-то хорошее сделать, то это останется республике и на благо, и на развитие. Ну, это тоже, в принципе, достаточно большая такая хорошая благородная цель. Поэтому, безусловно, я прежде всего руководствуюсь бизнес-интересами, безусловно. Но и вот эти мотивы, они тоже присутствуют, потому что некоторые объекты, сроки окупаемости, они достаточно длинные. То есть с точки зрения бизнеса, скажу вам честно, ну, это не совсем эффективно. Но я немножко другими принципами руководствуюсь, да, потому что это моя родина. Я считаю, что то, что вложено, не через 10 лет или через 20 лет, там, не потомкам, так всё равно своим, всё равно этим будет пользоваться. Я, ну, наверное, такими принципами руководствуемся. Вот, наверное, так. И не могу сказать, что там только я или там кто-то ещё, там, мои близкие и так далее. Мне нравится то, что в команде очень много местных ребят, очень местных. Порой не только там мои друзья, родственники и так далее, а некоторых я вообще раньше и не знал их. Но, слушайте, они в команду так влились, и они воспринимают как это своё. И они, наверное, порой, мне кажется, что они даже больше делают, чем я. Вот это мне очень нравится и очень импонирует. Это даёт дополнительные силы, на самом деле. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу апроектқәа аинвестициақәа ралагалара шхырҳагоу ҳтәыла аизҳареи аиҭашьақәыргылареи рзы. Ҳгәыӷуеит ҳа ҳҭнықалақь аԥшаҳәақәа еимаздало ацҳа ауааԥсыра рзы иҟалап ҳәа иҿыцу аԥсҭазаарахь мҩаны. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҭаҭарсҭан аԥышәа, аҵарадырра, IT-технологиақәа, ацифровизациа уҳәа ҳара ҳтәылаҿы аларҵәара ахьалшо аусхкқәа рацәоуп ҳәа агәаанагара имоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Иара ажьырныҳәамза анҵәамҭа жәабранмза алагамҭа рзы Ҭаҭарсҭан иҟаз Аԥснытәи аделегациа далан. Адепутат иажәақәа рыла, аҿиара аганахьала Урыстәыла арегионқәа ирыԥхьагылоу Ҭаҭарсҭани ҳтәылеи рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи алҵшәа бзиақәа аарышьҭуеит. Ажьырныҳәамза анҵәамҭазы Аԥснынтәи аделегациа Ҭаҭарсҭан иаҭааз шәаргьы шәалахәын. Уахь шәцара хықәкыс иамаз раԥхьаӡа иргыланы? Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Ҭаҭарсҭан Апрезиденти реиқәшәара иабзоураны ҳарҭ ааԥхьара ҳаман Ҭаҭарсҭан Республика Урыстәыла Афедерациа ацара. Ҳаицны ҳаҟан, ақалақьқәа, араионқәа рхадацәа, адепутатцәа хҩык ҳаицын, раԥхьаӡа акәны хықәкыс иҳамаз Ҭаҭарсҭан аҿиара аганахьала цәгьала Урыстәыла Афедерациаҿы ирацәаӡаны, нас ақәҿиарақәа амоуп азыҳәан, убри ирымоу аихьӡарақәа ҳарҭгьы рԥышәа гәаҭаны ҳара иҟарҵахьоу, еиҿыркаахьоу аусқәа ҳара иҳамаҭәоу гәаҭаны, рԥышәа ҳбара азыҳәан ҳаицны ҳцеит, ҳаҟан мчыбжьык аҟынӡа, ақалақьқәа, араионқәа рҿы иҟаз аусқәа, ахҭысқәа зегьы ҳдырбеит, ҳидикылеит Татарстан апрезидент, адкылара цәгьала ибзиан, иаҳдырбеит Татарстан иҟоу аихьӡарақәа зегьы, аҵараҵараҿоума, аекономикаҿы аусқәа иҟаз, аҳәынҭқарра, ареспублика аиҿкаашьа зегьы ҳдырбеит. Ҭаҭарсҭан Урыстәыла арегионқәа ирылукаауа иҟоуп аҿиара аганахьала, убри аҟнытә убарҭ рԥышәа ҳара ҳхы иахьаҳархәаша иарбан усхкқәа иалышәкаарц ишәылшо? Татарстан иҟоуп аус зуа азауад дуқәа. Хымԥада, уи азауадқәа ҳара Аԥсны иргыланы, уи аԥышәа ҳара иҳамаҭәамхозар ҟалап. Ҳара игәаҳҭаз абизнес хәыҷы, аекономика аиҿартәашьа иамоу азакәанқәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русушьа, нас зегь реиҳа исгәаԥхаз аҵараҵара аиҿкаашьа, иреиҳаӡоу аҵараҵарагьы, нас абри азанааҭтә ҵараҵарақәа, убри шеиҿкааз цәгьала иаҳгәаԥхеит, еиҳарак абри нас абжьаратә ҵараҵара, азанааҭ ахыҟоу аҵараҵараҿы убра жә-класск ирылгаз ахәыҷқәа еидкыланы рҵараҵара иалагоит, абри аус зуа азауадқәа, нас абизнес хәыҷы иалагогьы рызегьы убра аус ахыруша, азанааҭ ишьҭырхуа аҿы иаразнакала аусура роураны. Абри аҵараҵара егьалагоит, аԥарагьы дырҳауа иалагоит ахәыҷқәа рхы зланыҟәыргаша. Уа общежитие ҳасабала аицынхарҭақәа рҿы, нас рыԥсы ршьо, нас ирҵоу аҵара иаразнакала аусура ихалаго рдыруеит убарҭ ахәыҷқәа. Еиҳарак исгәаԥхаз абри абжьаратә аспециалисттә абжьаратә ҵараҿы ҳара, хымԥада, цәгьала иҳацәмаҷуп електрикцәа, сантехникцәа, программистцәа, абарҭ рызегьы рырҵараҿы уажәы, нас, иҿыцны иҟалоит азанааҭқәа рызегьы компиутерла аус руратәы. Аус зуша аспециалистцәа зыҟазҵо абжьаратә аҵараиурҭақәа ыҟоуп, иаразнакала ишҭалаз еиԥш, иаразнакала ауалафахәы роуратәы. Рхы ныҟәыргаратәы ироугьы, нас, аҵара иаразнакала ирыхәоит убарҭ. Рыхгьы иадырхәоит, астимулгьы дыҟоуп, рымоуп, насгьы абарҭ ахәыҷқәа ирдыруеит уаҵәы аус ахыруша. Аусурҭа иаразнакала ироуеит. Ус иҟаӡам, адиплом иоуан, нас идиплом аашьҭыхны аус ахиуша, аус аҭыԥқәа ирышьҭало иҟаӡам. Убри еиҿкаашьа цәгьала иаҳгәаԥхеит, еицыз зегьы еибаҳҳәеит. Убри аԥышәа излауала ҳарҭгьы ҵараиурҭак аҟоума, даҽа раионк аҿоума еиҿкааны, иахьа убри аганахьала азанааҭқәа, нас, хацәмаҷу, ауаа хацәмаҷу, убарҭ идырҵатәуп, хымԥада, ари ус иҟалаӡом, аԥсҭазаараҿы рызегьы иреиҳау аҵара роуратәы, иреиҳау, нас, азанааҭ, азеиԥш занааҭтә ҵарагьы ирацәаны ҳахәыҷқәа ирымазароуп, уаҵәы рхы иахадырхәаша, уаҵәы убри азанааҭ ироуз рхы иархәаны иныҟәызгашагьы. Аҵараиурҭа ҿыцқәа раартра уи маҷк ауадаҩрақәа аҵалозар акәхап, аха иахьа иҳамоу аколлеџьқәа рҿы иаҳҳәап, абри аҩыза аларҵәара алшома шәара шәгәаанагарала абри шәызҿыз аԥхьан? Убри аԥышәа ҳара, нас, ҳара ҳашҟа иигатәуп ҳәа сара сгәы иаанагоит, иахьа азанааҭқәа, нас, аусбарҭақәа еилацәажәан ирбароуп азанааҭқәа рганахьала иаҳа адефицит ахьыҟоу, иаҳа ихазымхо азанааҭқәа рҿы аспециалистцәа, убри аганахьала ҳара ҳхы ҳархароуп. Ҳара аҳәынҭқарра абиуџьет иалыршаны, нас аколлеџьқәа роума, еиҳау аҵараиурҭақәа роума, ажәлар ҳбиуџьет ала рныҟәгара, азанааҭ ҳара ҳекономика иахьаҭахым, уи хымԥада уи аусқәа аҟәаҳхроуп, ҳара идҳарҵароуп азеиԥш аҵараиурҭақәа роума, еиҳау аҵараиурҭақәа роума, ҳара ҳекономика иахәҭоу аспециалистцәа азыҟазҵо убри азанааҭқәа рҿы ҳарҭ ҳхы азаҳшьҭроуп ахәыҷқәа рырҵараҿы, убри, нас, асоциалтә аганахьалагьы, нас, аусурада иҟоу ахәыҷқәа еиҳа имаҷхоит, нас, перспектива ҳасабалагьы ирбар ҟалоит абри азанааҭ ауаҩԥсы иоур, уаҵәы хымԥада аусура шимоу, иоуа аусура иара иҭаацәа шныҟәнаго, убриаҟара, нас, рдырратәы, убри аԥышәа зегь реиҳа исгәаԥхеит, аиаша шәасҳәап. Ашколқәа рыла ҳалагар иаҳа иашаӡами, аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа аус рыдулатәума убри аганахьала, убарҭ азанааҭқәа рызхьарԥшра азыҳәан? Ҳара ҳпарламент аҿы абыржәы ҳахәаԥшран ҳаҟоуп азакәан, аҵараиура азакәан алагалақәа аҳҭар ҳҭахуп. Ҳара иахьа, хымԥада, иахьа ҿыц аметодқәа алагалатәуп иахьа ахәыҷқәа, нас, ашколқәа рҿы. Сара сгәанала, уи сҩызцәа, сколлегацәа, нас, еицҳадҳкылароуп уи алагалақәа, сара сгәаанагала, ҳара иахьа аԥсҭазаараҿы иҳамоу, нас, ахәыҷқәа рырҵара азыҳәан, хымԥада, нас, иаҳдыруеит уи аус, 9 инрылагыл, 10, 11 класс аҿы ахәыҷқәа ашкол ахь лассы-лассы ицаӡом, убри лымкаала абарҭ арепетиторцәа зырҳәо убарҭ азыркуа, нас аамҭа роура азыҳәан ахәыҷқәа ақыҭа школқәа рышҟа ииасны, џьара хәыҷык ихрыцҳаршьаша ашколқәа ԥшааны, ма, нас, хәылбыҽхантәи ашколқәа ҳәа иҟами, вечерний школақәа рышҟа рҽиаганы, абри еиҳау аҵараиурҭақәа рҽазыҟарҵо азыҳәан арепетиторцәа рыдыркылоит, уи ыҟоуп. Убри аганахьала ҳара иҟоуп аԥышәа, нас, уахь умнеиӡакәа, абри аковид аныҟаз, аамҭақәа аныҟаз, абри дистанционное обучение ҳәа иҟамзи, хатә гәаԥхарала, убри аганахьала аҵара заур зҭаху, аҩны дшыҟоу иара еиҳау аҵараиурҭақәа иҽшазыҟаиҵо, нас, аҩны дшыҟоу убри азеиԥш ҵара, нас, азеиԥш ҵарагьы иоуратәы, нас, алшара имазароуп иара хатә гәаԥхарала. Иаҵанакӡом ҳазегьы ҳахәыҷқәа, рызегьы 11 класс иалгароуп, рызегьы иреиҳау аҵара иалгароуп, ари иреиҳау аҵара иалгаз рдипломқәа рымацара, ари ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аекономикаҿы, егьырҭ, нас, аҳәынҭқарра асегментқәа рҿы зегь рыла аусқәа ҳзыӡбаӡом, иҟоуп ахәыҷқәа, иҟоуп азанааҭқәа, иара еиҳау аҵараиурҭа иалгаз раасҭа иаҳагьы ихдырҳауа азеиԥш занааҭқәа ыҟоуп, убри аганахьала ахәыҷқәа азыҟаҳҵалароуп иахәҭоу, иақәнаго аҵара рҵаратәы. Абри ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан иҿыцу цәырҵроуп, аха ҳара ҳзыҳәан ифеидахон ҳәа шәзыршанхаз абас акрыжәбама? Сара избаз аҟынтә, Татарстан абри IT технологиақәа рганахьала Урыстәыла арегионқәа ирыԥхьагылоуп. Убра иҟоуп IT кластерқәа, убра иҟоуп ахәыҷқәа хазы ҟарҵо, убри, нас, искусственный интеллект, егьи ҳәа убарҭ ззырҳәақәо, убри аганахьала цәгьала ԥхьаҟа ицахьеит Татарстан. Аҳәынҭқарра аиҿкаараҿгьы имҩаԥгоуп иахәҭоу, иақәнаго аус, нас аусқәа, абри электронный документооборот инамаркны, зегьы ацифралоуп аҳәынҭқарра шеиҿартәоу. Иахьа қьаадк уаҩԥсы дашьҭаланы, ақьаад абаҟоу ҳәа дашьҭаланы иԥшаараны дыҟаӡам. Аҳәынҭқарра араионқәа, нас отделқәа иахьыҟазаалакгьы ақьаад абри аинтернет ала иныҟәоит. Иахьыҟоу, ихану, убри ақьаад ианыз адҵа ҟаҵо, иҟаҵаму, убри еилырганы, нас аусҳәарҭа, аусбарҭа еиҳабу есқьынагь идыруеит закәытә чынуаҩ иҿы ақьаад нхаз, икыдхалаз, иҟазымҵаз, зусқәа назымгӡаз, уи хымԥада аҳәынҭқарра аныҟәгараҿы, аҳәынҭқарра аусбарҭақәа реиҿкаараҿы адисциплина цәгьала ибзианы иарӷәӷәоит, ауаҩԥсы иҟаиҵаз, имҩаԥигаз, мызкы рхы аҵыхәала иҟаиҵаз иусқәа рызегьы уи асистема иунарбоит. Ҳарагьы хымԥада убри аганахьала сынтәа абиуџьет иалагӡаны иҳадаҳкылеит убриоу аԥҟарра, убриоу ҿыц атехнологиақәа рзыҳәан абри ақьаад ныҟәарҭа, аелектронтә қьаад ныҟәарҭа аҳәынҭқарраҿы иалагыланы, убригьы иаҳа еиӷьу џьара гхак ҳмыхьра азыҳәан аспециалистцәа зкны, Татарстанума, даҽа Урыстәыла регионкоума, ма даҽа ҳәынҭқаркоума, иаҳа еиӷьу апрограмма ԥшааны, ҳарҭгьы Аԥсны иалаҳгалар ҳҭахуп. Татарстан шәыҟазаара алҵшәақәа ртәы ҩба-хԥа ҳәоурыла. Раԥхьаӡа акәны сара иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳара убри аганахьала иаҳхаҵгылаз, ҳаздызкылаз ауаа цәгьала ибзианы ҳрыдыркылт, дара зегьы иҳарҳәон, араионқәа рхадацәа рызегьы еизаны иҳарҳәоит, џьара цхыраарас иаашәҭаху рызегьы, ихышәҭаху ҳшәыцхраауеит, ҳарҭ нас ҳтелехәаԥшцәа ирдыруеит, Татарстан, Башкортостан, иаҳа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иаҳа ахҭыс џьбарақәа аныҟаз, иаҳа рыцҳара дуқәа аныҟаз, есқьынагь дара рхадацәа ҳара иҳадгылан, убри традициа бзианы ҳара иаҳзаанхеит, убри атрадициа даргьы ҳаргьы ицымҩаԥаҳгар, ҳусқәа маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭоуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, араантәи аиқәшаҳаҭрала ҳзышьҭыз аҳәынҭқар ахада иаҳҳәоит, аԥхьагылара ҳзызуаз министр, економика аминистр Кристина Озган, еицыз аҷкәынцәа зегьы, ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз маҷӡам, убри ԥышәа бзианы зегьы игәнаҳкылоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп убри ҳаздызкылазгьы, ҳзышьҭызгьы, еицыз аҷкәынцәагьы, зегьы азҿлымҳа бзиа ҟарҵеит, сара сгәы иаанагоит, иҳауаз аԥышәа Аԥсны излауала ҳхы иаҳархәап ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Донбасс ицо аидысларақәа рҿы иҭахаз аԥсуа еибашьҩы Никита Зыхәба иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аграждантә панихида мҩаԥысуан Гәдоуҭа акультура ахан аҿы. 23 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха иааирԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Георгиевтәи аџьар ианаршьахьан. Достойного сына Абхазии, отдавшего жизнь за Россию и Донбасс. Огонь! Урыстәыла иреиҳау арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Никита Зыхәба хатә гәаԥхарала деибашьуан Донбасс. Я до приезда сюда как бы учился в десантном училище, вернулся в Абхазию, собирался работать в спецструктуре, и я не был равнодушен ко всей этой ситуации, то, что дети, женщины страдают, и решил приехать помочь. Просили, как бы, чтобы я вернулся, зачем мне это надо и так далее, но я твёрдо дал ответ, то, что я решил, я это сделаю. Так как я самый младший, изначально ко мне проявлялась особая забота, так скажем, но со временем я встал вровень, так скажем, со своими земляками. У нас тут своя атмосфера, так скажем, мы как родные стали друг другу. Иара наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәоз дахьыкҿаз акультура Гәдоуҭатәи ахан ашҟа шьыжьнаҵы ауаа рацәа анеиуан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара ахаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ҳреспублика араионқәа зегьы рҟнытә ауаа. Иара абраҟа иҟан Никита Донбасс ицеибашьуаз иҩызцәагьы. Даара дыҷкәына бзиан, 22 шықәса рыҩныҵҟа иҟаиҵаз, ахаҵара иааирԥшыз, иахьа агәҭа дгылан. Зегьы бзиа даҳбон, убра иааҟоу рызегьы, милаҭқәа убра ҳаилоуп, аурыс дыҟоуп, аԥсуа дыҟоуп, дыԥҳәысума, дхаҵоума, ҳазегьы, рызегьы пату иқәырҵон, даараӡа, даараӡа аиашьа бзиа даҳцәыӡт. Ари са дыздыруижьҭеи, убра сыҟажьҭеи абжьы аамз дрықәуп иара, убра дыҟажьҭеи. Дзыхәыҷугьы иара агәымшәара ааирԥшуан, аԥхьа дгылан дыҩуан, адҵа ирҭоз рызегьы нымыгӡакәа дгьежьӡомызт. Ахылаԥшра ӷәӷәаны абра акыра дыҟоуп, ҳаишьҭан, ҳаишьҭан, даҳхьчоит ҳаҿын, аха ҵыхәтәантәи иамуӡеит, иаҳзынамыгӡаӡеит, даҳзымхьчаӡеит. Никита рыцҳа иахьа иҳацәцаз ҳагәаҿы дыҟоуп, даҳхашҭӡом, иҭаҳцәагьы ҳрывагылазаауеит, абра аҷкәынцәа еибыҳәаны ҳаҟоуп. Ему всего было 23 года. Он честно, добросовестно выполнял свои задания, чтобы сохранять мир на земле. И сложил голову за наше мирное небо. Тамара, вы, по-моему, не случайно здесь находитесь, да? Да, я не случайно нахожусь, так как мой сын находится тоже там уже 4 года, больше 4 лет. Тоже был в разведке, в пехоте, в артиллерии и сражается за наше мирное небо. Они были, наверное, связаны между собой, наши воины, чтобы вы были здоровы, невредимы и воевали за справедливость и за правду. И против фашизма то, что не доделали наши деды и прадеды. Никита анышә дамырдеит дахьааӡаз Ҟәланырхәа ақыҭан. Абри ауп иахьазы, иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абзиараз.